We are now live สวัสดีค่ะ This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอ Yeah, we're in the right place. Hi there. I know I'm late, but I'm here now. Every Monday at 9 p.m. ish, we are here together to talk, have online conversation about different topics in English, you and me. สวัสดีค่ะ Welcome to English Chitchat. สวัสดีค่ะกัปตัน สวัสดีค่ะคุณไม่กล้าชื่อผู้ชายแม่ไม่กล้าพูดชื่อเลยสวัสดีค่ะคุณ PYTDSRK Hello คุณเข็มจิรา Hi คุณพัฒนรีอุ้ยทำไมน่ารักจัง คุณกรีดคุณอัปปอเอปอใช่ไหมคะ Hello เปิดสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยไหมคะเปิดสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะคุณชะเอมใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ Alright now for every episode of English Chit Chat you and me we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself คณะ always make some mistakes so English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes and number two hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk we can communicate we can understand each other just fine สวัสดีค่ะ oh ho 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 you heard some really early not early because I'm late okay สวัสดีค่ะคุณดินใช่ไหมคะคุณ Billion คุณ Rizzy คุณ Kate คุณอัญญาคุณ Foremost คุณ Patry Hi there คุณเมษาสวัสดีค่ะคุณ Private คุณ Private โอเคคุณ Pony Morning from the US Ooh hello คุณ Bia right คุณพันลบ Hi alright now let's start with a warm-up question ส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นกันด้วยคำถามอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปเรื่องที่แบบสาระจะเต็มเลยนะคะวันนี้บอกเลยทีเดียวเชียวนะคะ so let's start with like an easier question I would love to get to know you what is your or what was your favorite subject in school if you're studying now if some of you are students ถ้าใครเป็นน้องๆนักเรียนwhat is your favorite subject maybe in school or maybe in college in university let me know if you have already graduated you're not in school anymore what was your favorite subject maybe in school in primary school in high school or maybe in college what was your favorite subject สวัสดีค่ะ present no it's like a class yeah ซื้อคอร์สได้ที่ไหนคะโอ้ยอันนี้ต้องพูดเลยค่ะอันนี้ต้องตอบเลยค่ะ www.farangangmo.com เลยนะคะ www.farangangmo.com you probably see that from the name of the page นะคะจากชื่อเพจได้เลยนะคะโอ้ย hello English please no Thai at all okay yes ma'am yes I will try oh high five me too I was gonna say that คุณ Sagittarius atmosphere said my favorite subject is psychology high five me too I love psychology anything else any favorite subject English social studies okay คุณ Nista said social studies okay คุณA4คุณปอป่ะคะ English because the teacher is so nice I know I think I have grown to like English more because my high school teacher was so nice สปช.สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต yeah I like that too there's like my years in school was สปช.
กพอการงานพื้นฐานอาชีพ or something like that คุณTep my favorite subject was intercultural communication so nice home economics interesting Everly Sarah said history was your favorite subject in high school and website development I can tell you're a smart one okay คุณ Sasiwan said chemistry ooh Buddhism wow okay คุณวิลากร said history คุณลลดา hello คุณคณะ hello psychology wasn't my favorite but I like reading psychology book okay yeah I didn't have psychology in high school which I wish I had because I would know myself earlier that oh I really like this but I had that in college sports คุณกฤษ said sports oh nice history oh a lot of history lovers here ow science okay scienceคุณดิน also said science คุณ Run said artคุณ Patri said linguistics nice chemistry Thai oh Thai language right okay agriculture is it a subject you're talking about a subject right okay math oh ooh, smart one okay why do we assume people that likes math are smart I think people that like math are smart okay anyway so my favorite subject is also psychology which we're going to talk about today and what I've learned later so I've grown to like psychology and what I've learned later and become really interested in it is educational psychology psychology คืออะไรคะจิตวิทยาจิวิยานะ education is การศึกษา right educational psychology is จิตวิทยาการศึกษาจิตวิทยาการศึกษา so that's what I really like during my time in college I don't know it sounds sexy somehow educational psychology oh maybe I'm weird maybe I'm just weird but anyway I like learning I realized that I like learning about people psychology how people think how people behave and then I want to know how the brain works that makes people do something or learn something what makes people learn better learn faster more joyfully more effectively and one of the most mind-blowing คืออะไรคะ can anybody tell mind-blowing it's kind of like it's surprising it's amazing it's mesmerizing it surprises me a lot is when I get to learn about the concept called neuromyth have you heard of the word or the concept of neuromyth yes or no if you have heard it before neuromyth comment yes if no you have never heard it before comment no yes or no yes I've heard it no I've never heard it in my life โอ้ยหัวเราะทุเรศมากเลยคุณธีรศักดิ์ said people who love math are not too smart they're just actually just handsome what can I say of course I have to agree to that no okay nope no คุณกฤษ said yes oh because you have already เพราะว่าคุณกฤษเรียนพูดฝรั่งได้หนังสือไปแล้วนะ which we already talk about that I think no that is good because I'm going to talk about it today so that I have something that you don't know yet because if you already know it wouldn't be interesting anymore anyway so what we're going to talk about is the concept of neuromyth can anybody guess what it is what is a neuromyth can you guess มันน่าจะแปลว่าอะไรคะมันน่าจะมีความหมายว่าอะไรลองเดาดูก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูก there's no right or wrong answer just try น่าจะมีเสียง ไปถึงสุดไลฟ์วันนี้ไหมนะเนี่ย
คุณสัสิวัน said no I've not oh and you study chemistry as well right but I think it's about something in neuro yeah that's a good guess that's really good guess any guess any other guesses neuro means hey any guess thinking neuro myth knowing by senses that's a very interesting guess very I think kind of close the myth and neuro it's compound word it's two words stick together and make a new meaning yeah so the word let's see neuro you probably neuroscience neuroscientist neurology neurolinguistic all these things neuro is something related to the brain yeah if there's a word neuro it's like neuroscience ก็คือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองเนาะ neuro what's that yeah neuroscientist means นักวิทยาศาสตร์สมอง something like that so anything that start with the word neuro it's kind of like related to the brain เกี่ยวกับสมองนะคะand the word myth and this is a very interesting word in English that I don't think can be translated directly into Thai คำนี้แปลภาษาไทยว่าอะไรทุกคนรู้ไหม if you were to translate it in Thai would be ความเชื่อที่ผิดมันแปลว่าตำนานก็ได้หรือว่าจะแปลว่าแบบไม่ใช่ตำนานสิความเชื่อที่มันผิดความเชื่อที่แบบถูกสืบทอดกันมาแต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ It's a widely held but false belief or idea means a lot of people think it works like this but it's actually not true or maybe there's no evidence to say that it's true yeah okay exactly Sarah exactly it's a misconception so neuromyth is actually a misconception misunderstand misinterpret myth is no right negative conception is when you conceptualize things you have an idea about something so misconception is like a wrong idea of something and in this case it's about the brain yeah so today we are going to talk about neuromyth ซึ่ง neuromyth ก็คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสมองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเขียนเป็นภาษาไทยไว้ด้วยความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสมองของเราว่าสมองของเรามันน่าจะเป็นแบบนี้มันน่าจะมีกี่รอยยักษ์มันน่าจะเท่านี้นะคะ neuromyth is actually a term to say that it's actually what you believe falsely about your brain yeah and we're gonna see what are the things that we misunderstood or the misconceptions we have even until today about our brain and today we're talking about the brain sound really smart I didn't think about it myself I just read it from somewhere ก็ไม่ค่ะไม่ได้คิดเองนะคะก็ไปอ่านเข้ามาอีกทีแล้วก็มาแชร์นะคะ This is something that I've learned when I was studying in the university about educational psychology in the States and it helped me relearn about how our brain work and I think it will be really really helpful for you to know about how interesting your brain is so in that way we can help to make it work most efficiently let's see okay now let's read together okay all right so today's article is from this website called Med Insiderดูมีความคุณหมอ okay 1 second wait let me show you the website first share screen okay so this is a website we won't go in too much detail of the neuroscience perspective of things so this website is called Med School Insiders and it talks about
brain misconception there's a videos too แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของว่าแบบอุ๊ยอันนี้ research อันนี้บอกว่าอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวหลับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีให้พอได้ไอเดียว่าoh so it doesn't work like this we misunderstood this about the brain yeah so let's read it together okay all right okay now this is neuromyths 7 common misconceptions about your brain สิ่งที่เรามักเข้าใจผิดเนาะหรือว่าส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำงานของสมองของเรานะคะ The brain is the sexiest organ in the entire human body human body do you agree I think it is but for all its amazing intricacies and complexities its beautiful nature is too commonly misunderstood เข้าใจผิด and oversimplify คือถูกทำให้มันดูแบบเรียบง่ายนะดูแบบว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละมากจนเกินไป We'll cut the fact from fiction and show you how actually optimize your brain's performance how to actually optimize your brain's performance so let's see the first one the first misconception is that you only use 10% of your brain have you watched that movie ใครเคยดูหนังเรื่อง Lucy ไหมor limitless or something that you take certain pills and then it kind of like have you watched Lucy I think Scarlett Johansson or something right and she took some pill เขากินยาอะไรอย่างนึงyou access like 20% 50% 100% of course that's for fiction that's for movie or there's another series or movies called Limitless that talks about when you take a certain pill and then you just become like fully use the brain capacity or something like that. Have you watched? If yes, can you say watch? WATCHED watch so that I know I'm not the only one who is really into this kind of movies. So there's a lot of movies, novels, stories that talks about this, and this is an example of myth. Yeah. So in all seriousness, healthy individuals means normal people use the entirety means the whole brain, not just 10% of it. จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้แค่ 10% ของสมองมันจะมีหนังที่บอกว่าเราใช้แค่ 10% เองที่เหลือมันยังมีศักยภาพให้เราแบบอีกเยอะเลย the biggest reason this myth hasn't died is that it makes it feel good like there's more to us of course there's more to us more that we can learn but it's not exactly that we are using 10% of the brain yeah so there are some stories why it made that you feel that way it's true that not 100% of the brain is being equally active at the same time it's true there are studies saying that early neuroscience studies have noted that a large percentage of the cortex is less active means that not your whole brain 100% of it is like firing 100% all the time sometimes this part works harder sometimes this parts work harder sometimes this parts work harder it's not always firing all together 100% all the time but you still needs to use the whole brain yeah you still exercise the whole brain when you think yeah so what they say here is that yeah if these neurons never fire so what it is of course the brain use a lot of energy เคยเป็นไหมแบบไม่ได้ขยับตัวเลยนะแค่นั่งคิดอย่างเดียวนี่แหละแต่ว่ามันใช้พลังงานไปเยอะหิวข้าวมากเลยไม่ได้ขยับตัวเลยนะแต่ว่า you use your brain a lot and then you feel like you use out a lot of energy so you cannot use 100% of your brain all the time because you need a lot of energy to do that but it doesn't still means that you use 10% of your brain you exercise all areas of your brain to do this and this and that different tasks require different tasks different parts of the brain but it just didn't fire the neurons don't fire all equally at the same time okay
so that's number one. Number two is multitasking. Let's see. Who loves to multitask? Anybody? I try to, but failed. Because of the brain's high energy cost, we simply cannot multitask effectively. It's too costly from an energy perspective. คือเราไม่สามารถจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่สมองมันใช้ energy เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบโฮทุกอย่างพร้อมกันเดี๋ยวฉันก็ทำอันนี้แล้วฉันคุยกับคนนี้ไปด้วยแล้วฉันก็พิมพ์งานไปด้วยแล้วฉันก็แบบเขียนตอบอีเมลไปด้วยThe brain doesn't allow us to allocate enough energy and resources to do multiple tasks at full capacity เนาะสมองของเราเนี่ยมันไม่ได้สามารถให้อนุญาตเราแบบว่าใส่ energy ไปกับทุกอย่างพร้อมๆกันได้ในขณะเดียวกัน That's why if you try to do 2 or 3 things at once you end up doing each task worse than if you just gave it your full attention เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามทำ 2-3 อย่างพร้อมๆกันหลายๆอย่างพร้อมๆกันว่าพอดีเราเป็นคนทำหลายอย่างพร้อมกันได้ดีเนี่ยมันสุดท้ายแล้วมันคือการที่เราจะต้องใช้พลังงานแบ่งกันแบ่งรับกันเพราะฉะนั้นเราก็จะทำไอ้แต่ละอย่างนั้นนะไม่ดีสักอย่างแทนที่เราจะโฟกัสอันเดียวแล้วทำให้เสร็จทีละอันนะคะ because if you give full attention you can do it better so actually what we do is we don't multitask we switch task what we do with our brain is we can't hold on to the multiple things at the same time but what we do is we go to this and we switch back to this and we go to this and we go to this and we go to this and that it's even more tiring and it makes instead of doing one thing well we do end up doing 3 things not so well yeah so that's what it is about multitask is never really a good practice yeah so the multitasking myth applies to attention rich stimuli and tasks that cannot be done on autopilotถ้าเวลาพูดถึง multitask หรือ multitask เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอะไรที่มันทำแบบโดยแบบ autopilot ไปแล้วอันนี้ไม่นับนะคะ breathing ก็นี่ไงทำงานไปด้วยแล้วก็หายใจไปด้วยนั่นไม่นับนะคะ walking อันนี้ autopilot ได้แล้วบางทีก็หลับไม่มีสติก็ยังเดินได้นะคะ sitting or even stretching aren't tasks in the same way that speaking to someone, reading a book, or solving a problem are. Yeah. So when we're talking about multitasking, is we talk about you can walk and talk on the phone. That's okay. It's all right. But if we're talking on the phone while writing something down or while ordering food, that's a different story. Yeah. Okay. So there are dozens of additional studies with supporting evidence that multitasking is neither efficient nor effective เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ปกติเรามา multitask ก็อาจจะลองลดการ multitask แล้วโฟกัสทีละอันดีกว่านะคะ and we talk about this as well เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้ว being left or right brain dominant arguably the most commonly believed myth is some of us are right brain บางคนก็ถนัดสมองด้านขวามากกว่าSome of us are left brain บางคนก็ถนัดสมองด้านซ้ายมากกว่า corresponding to being more artistic and creative or more logical and analytical respectively คือถ้าเราเป็นคนถนัดใช้สมองฝั่งขวามากกว่าแสดงว่าเราเป็นคนอาร์ตเราเป็นคน creative เราเป็นคนแบบมีความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าเราเป็น left brain เราใช้สมองด้านซ้ายมากกว่าเราเป็นคนที่โลจิกดีเราเป็นคนคิดวิเคราะห์แยกแยะเลขตัวเลขต่างๆได้ดีthis is a misconception this is a myth นะคะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดเนาะไม่มีใครที่เป็นแบบฉันใช้สมองฝั่งซ้ายแล้วฉันไม่ค่อยได้ใช้สมองฝั่งขวาหรืออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนถนัดร่างกายถนัดขวาถนัดซ้ายไม่เหมือนกันนะคะโอเค so of course different hemisphere the communication between it has specialized function เนาะสมองด้านนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความอาร์ตความนู่นความนี่มากกว่าสมองฝั่งนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับการวิเคราะห์มากกว่ามันอาจจะแตกต่างกันแต่คนเราใช้ทั้งสองด้าน the communication between two hemispheres is essential to
adequately carry out these functions คือทุกๆ task ที่เราทำมันมีนิดนึงของซ้ายนิดนึงของขวาเสมอ so there is no evidence that people's personality or even learning styles differ from one hemisphere being more dominant than the other นะคะโอ้โหไฮไลท์ยังไม่เสร็จเลยโอเค number 4 is learning styles yeah speaking of different learning styles the idea that some individuals are more kinesthetic คืออะไรคะคือแบบเป็นคนจับอะไรแล้วแบบเรียนรู้ได้ดีจากการจับหรือ visual หรือ auditory learners is also based in fiction เขาบอกว่าอย่างมันมีทฤษฎีที่เขาบอกว่าคนเราสามารถเรียนได้ดีกว่าบางคนเรียนผ่านการมองเป็นภาพบางคนจับแล้วเรียนได้ดีกว่าหรือบางคนฟังแล้วเรียนได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีtheory ประมาณนี้ but there's no evidence it's not really backed by science suggesting that aligning a teaching method with a preferred style will improve learning ไม่ได้มีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเรียนเฉพาะถ้าเราเป็นคนเรียนด้วยภาพได้ดีแล้วเราโฟกัสแค่เรียนภาพเท่านั้นจะทำให้เราเรียนเก่งขึ้นคือคนเราอาจจะมีวิธีการเรียนที่แตกต่างกันแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องโฟกัสแค่อันนี้อันเดียวเท่านั้น In fact, this myth might do more harm than good, as those who believe that they have a certain learning style may pigeonhole themselves into thinking that they cannot learn using other methods. สมมุติว่าคณะรู้สึกว่าคณะเป็นคนเรียนได้ดีด้วยภาพคณะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า oh I should not learn by listening to something yeah so if we specify like that maybe it's not too helpful for us yeah to be most effective use a mix of the various learning styles is recommended ถ้าเอาให้ effective ทำยังไงก็ได้ให้เราได้เรียนหลายๆแบบรู้จักหลายๆรูปแบบเพื่อให้เกิดการ cross connections in memory consolidation ถ้าเราได้รับทั้งข้อมูลภาพข้อมูลเสียงได้รับข้อมูลในการจับต้องอะไรบางอย่างด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะโอเค myth number 5 is you're born with all the brain cells you will ever get วันนี้ดีมาก I really like this one you're born with all the brain cells you'll ever get เรามี 84,000 เซลล์สมองเราก็จะมีแค่นี้something like that oh you're born with we only have these neurons and we're gonna lose them as we get older and we'll never get them back again we cannot increase our brain cells anymore the truth is that everyone has the capacity to develop new cells to enhance their cognitive abilities ความจริงก็คือจริงๆแล้วทุกคนมีความสามารถในการผลิตเซลล์ด้วยตัวเราเองเนี่ยนะผลิตเซลล์สมองขึ้นมาใหม่ได้นะคะ both neurons and glial cells sorry if I mispronounce this but yeah so there are both like the main brain cells and the supporting cells yeah this process is called neurogenesis means we generate new brain cells yeah sustain or you can exercise more the more exercise you do like HIIT or cardio exercise something like that helps creates new brain cells right or maybe some stress relief practice or any experience that makes you focus attention even for brief periods can stimulate neurogenesis in the hippocampus when you learn something new when you focus on something when you learn something new when you meditate when you practice mindfulness when you practice concentration all these things helps you create more brain cells yeah myth number 6 is classical music makes you smarter interesting this one ตอนเด็กเขาบอกว่าจะควรให้เรียนเปียโนเรียนดนตรีเรียน something classical music right they said that it's this doctor that wrote this article said that it's actually there's no research saying that there's a direct correlation saying that okay classical music makes you smarter maybe it helps you exercise your brain maybe it helps you think maybe it helps you learn something new but it's not exactly 100% makes you directly smarter yeah number 7 and I really like this one
you are born smart or not smart yeah possibly the most harmful of all neuromyths is that your mental capacity is something you're born with and cannot change oh this is like the fixed mindset right ว่าสมองเราเกิดมาเป็นคนโง่เรื่องนี้ฉลาดเรื่องนี้แล้วเราก็จะเป็นคนแบบนี้ไปตลอดเราไม่สามารถที่จะเก่งเรื่องนี้ขึ้นได้แล้วเพราะเราเป็นคนฉลาดเรื่องนี้หรือเป็นคนโง่เรื่องนี้ yeah while it is true that your cognitive abilities have a genetic component ไอสมองของเราเนี่ยความสามารถในการใช้สมองของเราแน่นอนมันมีเรื่องของ genetic เข้ามา but environmental factors should not be underestimated แต่สิ่งแวดล้อมการเติบโตการเรียนรู้ของเราเนี่ยไม่สามารถเขาเรียกอะไรนะไม่สามารถ underestimate ประเมินค่าต่ำไปเหรอ it's really important our brains are incredibly malleable and adaptable throughout our lives we describe this with the term neuroplasticityวันนี้คำศัพท์มากไก่กอง neuroplasticity is the ability for our brain to change itself as we go through different practices different experiences นะเขาบอกว่าจริงๆสมองของเราเนี่ยมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยแล้วก็จะมีเหมือน brain pictures brain scans right of when people go through more learning go through different experiences go through emotions and then they saw that the brain has turned itself into a different kinds of pictures or structure because of the environment of the experience that we go through yeah so that is called neuroplasticity the ability of the brain to change according to what happened or what you do with it yeah okay so these are the 7 misconception มีอะไรบ้างทวนกันแป๊บหนึ่งนะคะ about 7 แล้วทำไมขึ้น3 7 misconception number 1 is you only use 10% of the brain we use more than that we use the whole brain to do this and this and that multitasking so there's not really multitasking we actually switch task we do this and then we switch to this we switch to do this so the best practice is really focus on one thing at the time yeah number 3 is being left or right brain dominant เราไม่ได้มีการเหมือนมือหรือขาหรืออะไรที่ถนัดซ้ายถนัดขวาเราต้องใช้ทั้ง2ด้านแน่นอนเราอาจจะถนัดเรื่องของความอาร์ตเราชอบมากกว่าเราชอบโลจิกมากกว่าเราชอบตัวเลขมากกว่าแต่ว่ามันไม่มีใครที่สมองถนัดเฉพาะด้านซ้ายใช้แต่ด้านซ้ายไม่ค่อยใช้ด้านขวาเงี้ยไม่มีนะคะ learning styles เราอาจจะชอบแตกต่างกัน we might want to learn differently doing different things but it doesn't mean that if we learn different ways we're gonna learn less effectively not always yeah number 5 is you're born with all the brain cells you will ever get ฉันมีเซลล์สมองเท่านี้และฉันก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆตอนที่ฉันแก่ลงและฉันก็จะมีวันเพิ่มขึ้นแล้วจริงๆมันมีคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า neurogenesis นะคะก็คือเราสามารถผลิตเซลล์สมองขึ้นมาใหม่เองได้จากการทำต่างๆออกกำลังกายก็ช่วย or you know other activities as well yeah classical music makes you smarter not directly yeah maybe it helps with your learning but not directly with the brain yeah 7 is you're smart or you're not smart yeah there's no you're born with this intelligence no yeah okay now discussion time all right a lot of information today let's talk now what can we do every day to become smarter any tips and tricks that you want to share ชอบโอเคคุณสัตย์ซีวันบอกว่า I agree with you anyone cannot yeah we cannot really multitask at the same time we can I think we can multitask like I think listening to music and doing like washing the dishes or something like that maybe it works but it's always recommended that you focus on one thing at a time and doing things deliberately นะคะ useful and new knowledge yay I'm happy to hear that it's useful to you hopefully it's not too heavy
หวังว่าจะไม่หน่วงเกินไปนะคะ but I'm trying to like digest things for you if you want to read the article จริงๆมันมี there's more details on you know these evidence or the research or the details of how the brain works you can check out the link of the article if you're on YouTube it's in the description box if you're on Facebook เดี๋ยวฝากแอดมินส่งใน Facebook comment นะคะpractice คุณ Gerald practice what do you practice okay so discussion time is what can we do every day to become smarter do you have any brain exercise learning or practicing techniques tips exercise like physical exercise or a mindset or attitude or food supplement or anything practice what kind of practice can you share reading a book every day yeah exactly yes reading helps a lot and that goes into what we read just now that we talked about focusing on one thing for a period of time การที่เราโฟกัสกับอะไรใหม่หรือว่าการฝึกรับข้อมูลและย่อยข้อมูลใหม่ๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราผลิตเซลล์it's the neurogenesis thingy and helps us learn and help us stimulate the brain better yeah very interesting คุณโจ doing things on left and right hand differently I'm like so bad at this I mean I'm working on it there's like the exercise where you do this and then you do like this I'm just terrible at it but yeah there's something like you do this and then yeah I'm working on it yeah there's some brain exercise that really cool absolutely คุณสัสิวัน said open mind yes you couldn't say it better yes learn and practice and apply yes learn something new maybe every week maybe every month practice it repetition doing it again and again until it becomes skills and applying it into your life Kunjo also said speak and think forward of the things that you're about to speak next these are like the kind of games that the brain activities that I'm like personally I think I'm terrible at but yeah there are a lot of brain exercises like this that are it would be fun to play with your friends or something kun pytd I think we can practice every day like copy and paste and repeat action absolutely repetition it's what's built skills yeah something you do repeatedly and also forming habits yeah skills and habits are quite close to one another เนาะการสร้างทักษะกับการสร้างนิสัยเนี่ยมีความ process ที่คล้ายๆกันนะคะ and it's exactly this repetition through doing it again and again repeatedly yeah oh yes พี่ฝ้ายบอกว่า I do physical exercise working out every day to become smarter and sexier ooh I want to be both but I'm working on it okay Sarah said make reading a habit absolutely 100% I feel like this is like a slap on my face that read more I'm working on it ทำไมเหมือนโดนดุอ่ะทำไมเหมือนโดนชวนทุกคนมาดุตัวเอง yes make reading a habit maybe 15 minutes a day and just like คุณ PYTD said practice every day doing it every day yeah คุณสัสิวัน saidเขิน watching ฝรั่งอังโม whenever I can yay and this is actually what I'm doing here is actually really good for me I'm not only sharing with you but the fact that we are doing this every week this English Chitchat live it forced me
to read something new and learn about something new every week so that I have something to share, something smart maybe to share with you every single week โอ้โหยิ้มจนเมื่อยปากหมดแล้ว every week so yeah lucky me oh yes คุณ run unlimit said I recommend doing meditation to practice focus and concentration absolutely 100% I think almost every articles, every research really shows that if you want to really improve the brain functions or memories or cognitive abilities, mindfulness practice and meditation is one of the top techniques to do that. So yes, practice meditation, silence time, mindfulness practice.Okay, Kun Jo said sleep early after doing cardio exercise for about 20 minutes. Okay. Oh, I feel bad now. Okay. Solving puzzles. Yes. Kun Chattakan. Yes. Exactly. There are a lot of, I think things like Sudoku, that. Yeah. Or like games like, even games like XO, crosswords or something like that, or puzzles.In general helps a lot with the brain functions ทุกคนคมมากเลยอะคุณสัตสิวัน said work with person who are peer up upper position someone who seems to be more senior than you don't be scared but they will bring to me okay they open up new perspectives for you right learning new thingsคุณปรีชา said dare to speak no matter how difficult it is and then we will learn how to improve as learning by error or by mistakes yes learning from your mistakes right so just speak out in English in other languages and that's how we learn from our mistakes improve every time okay try to make new English sentences or do something unfamiliar something new Oh wow คุณ Gerald said practice try to practically apply what you read or learn because if you do this all that we learn can surely get into our system I love this and I always share this to my students learn not by your head learn by your heart don't focus more on explicit ideas Make use of them to deduce implicit ideas. This will boost your critical thinking skill, which is part of higher order thinking skills. Wow. I would love to learn more about it. We should talk more about it. Yes. Okay. I think that should be very much it for today. I hope it sparks an interesting discussion for all of us to think about our brain.That our brain always have enough capacity all in all overall what we want to really wrap up for today สิ่งที่อยากจะเน้นกับสำหรับทุกคนในวันนี้นะคะคือว่าสมองของเราเนี่ยมันมีความสามารถในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแล้วก็เราสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาในทุกๆเรื่องที่เราต้องการได้นะคะso there are a lot of things that we can do to help boost our brain power our brain ability to learn and get better in anything that we set our mind to จบดีนะคะ alright anyway for those who want to learn with us สำหรับใครที่อยากมาเรียนด้วยกันนะคะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษหรือจะอัปเกรดภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงานก็แล้วแต่เนาะตอนนี้ค่ะทานวันนี้คือวันที่ทุกคนอาจจะไม่สนใจเข้าดูไลฟ์เราเท่าไหร่เพราะว่าเตรียมกดออนไลน์กันไปหมดเลยจุดนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ today is 6/6 is mid-year celebration for a lot of online shopping out there so we want to take part in it เราก็คือเห็นเขาหกกันบ้างเราก็อยากมีส่วนร่วมนะคะทุกคนให้ภัยความอยากมีหน้ามีตาในสังคมของเราด้วยนะคะเราก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สนใจเรียนด้วยกันกับเรานะคะสมัครคอร์สกับฝรั่งหมอตอนนี้นะคะเรียนคอร์สแรกสมัครคอร์สแรกแล้วถ้าลงคอร์สที่2ที่3ได้ลดทันที 10% คุณผู้ชมคะมันลดขนาดนี้เลยทีเดียวเชียวนะคะ
ก็เป็นการเฉลิมฉลองครึ่งปีแล้วก็เป็นการลดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้เลยมั้งเนี่ยก็คือลด 50% นะคะ6โหดเรียนคอร์สที่2หรือที่3นะคะลด 50% ทันทีเนาะคุ้มมากๆสำหรับใครที่อยากที่จะต้องการที่จะเรียนแล้วก็วางแผนที่จะเก่งในระยะยาวอยู่แล้วคืออยากที่จะไปต่อยาวๆกับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะอยากตั้งใจจะฝึกให้เก่งจริงๆเนาะแล้วก็เลือกคอร์สไปถูกอันนี้ก็อยากเรียนอันนี้ก็อยากเรียนก็เป็นช่วงของการกักตุนความรู้นะคะใครที่อยากที่จะลงเรียนอยู่แล้วตั้งใจว่าเราจะไปตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยหรือว่าตั้งใจที่จะ professional ให้ได้เลยอยากเรียน 2-3 คอร์สเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สามารถมาเก็บคอร์สต่างๆที่สนใจได้เลยเนาะคอร์สเรามันไม่จำกัดระยะเวลาอยู่แล้วนะคะเราก็เลยด้วยความที่เนื้อหามันแน่นเนาะคอร์สส่วนใหญ่ก็ขั้นต่ำก็เนี่ยประมาณก็จะมีคอร์ส Think in English ที่แบบ3 ชั่วโมงบางคนอยากเรียนพูดฝรั่งได้เสกบวก Think in English ไปด้วยอยากเรียนพื้นฐานด้วยแต่ก็อยากเรียนไอ้ที่แบบวิธีการฝึกให้เข้ากับสมองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถมารับส่วนลด 50% สำหรับคอร์สที่2ที่3ได้เลยนะคะเนื้อหาเรามันค่อนข้างแน่นเราสอนค่อนข้างลงลึกไปเรื่องของวิธีการฝึกค่อนข้างเยอะแล้วก็มี exercise ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนื้อหาของเรามันจะไม่ค่อยมีแบบคอร์สครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเงี้ยมันจะไม่มีนะคะเราก็จะมีคอร์ส7ชั่วโมง9ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีจำกัดเวลาว่าคุณเรียนได้ถึง1เดือน2เดือนแล้วก็หมด expire แล้วเพราะฉะนั้นใช้คำว่าอะไรซื้อเก็บ สมมติว่าตอนนี้คือเรามีเวลาแล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2-3 เดือนเรามีช่วงวันหยุดยาวหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะวางแผนการเรียนล่วงหน้าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุ้มที่สุดที่จะเหมือนกักตุนคอร์สกักตุนความรู้ไว้เผื่อเรียนนะคะโอเคถ้าใครที่คิดว่าวางแผนจริงจังการฝึกภาษานะช่วงนี้ก็จะคุ้มที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรพิเศษ66นะคะง่ายๆ3สเต็ปค่ะ1ก็คือไปที่เว็บไซต์ worldwideweb.farangangmo.com เดี๋ยวพิมพ์ให้worldwideweb เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ด้วยนะฮะfarangangmo.com ไปที่เว็บไซต์นี้นะคะแล้วก็เข้าไปสมัครสมาชิกถ้ายังไม่เคยเรียนกับเรามาก่อนนะคะสมัครสมาชิกเสร็จแล้วปุ๊บเลือกคอร์สใส่ตะกร้าได้เลยเราต้องการพูดฝรั่งได้ดังเสกแล้วก็ conversation เราอยากเรียนพูดฝรั่งได้เสกแล้วก็บวกกับการสนทนาโต้ตอบให้ลื่นไหลด้วยอยากพูดพื้นฐานด้วยอยากโต้ตอบให้ลื่นไหลด้วยก็จับมันใส่ตะกร้าเลยเสร็จแล้วในระบบมันจะลดให้เลยทันที 50% นะคะซึ่งคอร์สที่1เนี่ยจะต้องเป็นคอร์สที่มีราคาคอร์สที่เราสมัครราคาเต็มเนี่ยจะเป็นคอร์สที่มีราคาสูงกว่าหรือเท่ากันนะคะแล้วมันก็จะหักลบอัตโนมัติสำหรับคอร์สที่2ที่เราลงหรือคอร์สที่3ที่เราลงเลยแล้วหลังจากนั้นพอเราชำระเงินเสร็จแล้วก็สามารถเข้าเรียนได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะคอร์สเรามีอะไรบ้างที่สามารถสมัครร่วมกับแคมเปญนี้ได้นะคะก็คือจริงๆก็คือได้ทุกคอร์สใช้ได้กับทุกคอร์สออนไลน์ของฝรั่งอ่านมอนะคะตั้งแต่ปูพื้นฐานเนาะพูดฝรั่งได้ดังเสกคือหลายๆคนจะมาแล้วก็ไม่มั่นใจว่าควรเรียนอยากเรียนพูดฝรั่งได้ดังเสกแต่ว่าไม่รู้ก็อยากเรียน Think in English ด้วยคิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำแล้วก็อยากเรียน conversation ด้วย pronunciation ออกเสียงก็อยากออกเสียงเก่งด้วยมันก็เลือกไม่ถูกก็เลยจับคู่จับขี้กันได้เลยนะคะพูดฝรั่งได้ดังเสกเนี่ยจะปูพื้นฐานโดยรวมทั้งหมดเกี่ยวกับทุกอย่างที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นตั้งแต่เรื่องของ mindset ซึ่งนางก็สอนด้วยนะว่าสมองทำงานแบบนี้ถ้าเราอยากที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้เราพูดจำได้ใช้คล่องก็ต้องเอาเข้าสมองแบบนี้นะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการโต้ตอบให้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติเนาะ pronunciation ก็เน้นเรื่องของการพูดเหมือนเดทออกเสียงเป๊ะเวอร์นะคะเน้นเรื่องวิธีการฝึกนะคะให้สื่อสารนะของเราของฝรั่งหมอจะเน้นเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักนะคะถ้าเป็นเรื่องของหลักไวยากรณ์เรื่องของการสอบเรื่องของการติวสำหรับการสอบหรือหลักการอย่าง pronunciation เราจะให้พื้นฐานเกี่ยวกับ IPA แต่ว่าไม่ได้ลงลึกเฉพาะด้านนั้นเพราะเราเน้นหลักๆว่าเรียนจบคอร์สนี้เราจะสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะThink in English อันนี้จะเน้นเรื่องของวิธีการฝึกให้เข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นหรือถ้าใครบอกว่าพื้นฐานได้แล้วแต่อยากที่จะอัปเกรดภาษาให้มันโปรขึ้นสำหรับการทำงานหรือสำหรับการสมัครงานต่อไปหรือสำหรับในอนาคตที่เราต้องใช้คือสื่อสารในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีปัญหาและเอาตัวรอดได้แต่อยากที่จะใช้ให้มันโปรมากยิ่งขึ้นก็จะมี English for Career Development อันนี้จะเป็น bestseller ของ Intermediate Level เนาะระดับกลางเป็นต้นไปนะคะก็คือemail writing, job interview, business conversation, business negotiation, business meeting
ครอบจักรวาลในเรื่องของภาษาอังกฤษที่ต้องใช้สำหรับการทำงานให้โปรสุภาพเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะ Speak brilliantly อันนี้จะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อ present พูดต่อหน้าคนเยอะๆยังไงให้มันดูเฮ้ยคนนี้ดูพูดแล้วน่าสนใจดูพูดแล้วมันดูเป็นการเป็นงานพูดแล้วก็ดูมั่นใจพูดภาษาอังกฤษเป็นpresent นำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจเป็นโปรมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ teach English is cool อันนี้จะสำหรับใครที่พอได้ภาษาอังกฤษแล้วอยากที่จะทำ side hustle side project หรือเป็นติวเตอร์สอนออนไลน์อยู่แล้วอยากที่จะได้ resource ได้ community หรือ know how ในการสอนออนไลน์อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะโอเคอย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่น66นี้2มือลูกกระเป๋า2เท้าก้าวเข้ามาสำหรับใครที่สนใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่ได้ถึงวันที่30มิถุนายนนี้เลยเนาะแต่แน่นอนถ้าสมัครก่อนก็ได้เริ่มเรียนก่อนเลยเพราะว่าสมัครปุ๊บก็คือได้เข้าเรียนก่อนเลยนะคะแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติยังทันแล้วอยากที่จะเรียนคอร์สไหนเพิ่มเติมก็สามารถมาตัดตวงในช่วงเดือนนี้ได้เลยนะคะโอเค I think that should be itทุกคอร์สของฝรั่งอังมอเนี่ยสามารถทดลองเรียนฟรีได้หมดเลยเพราะฉะนั้นสามารถไปได้ที่ www.farangangmo.com แต่ละคอร์สเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูฟรีเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นสามารถกดเข้าไปดูที่คอร์สแล้วก็กดดูตัวอย่างฟรีมันจะมีตัวอย่างฟรีประมาณ 4-5 บทเรียนให้ทุกคนเข้าไปลองทดลองเรียนก่อนได้นะคะว่าชอบไหมเนื้อหาแบบนี้ตรงกับความต้องการไหมเพราะว่ามันไม่มีคอร์สที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราชอบคอร์สแบบไหนอันไหนเหมาะกับเป้าหมายการเรียนของเราหรือเป้าหมายความเก่งภาษาที่เราอยากจะได้นะคะโอเค That should be very much it for today. Thank you so much for joining us today. สมัครยังไงสามารถไปที่ลิงก์ต่างๆได้เลยนะคะถ้ามาจาก Facebook เราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสามารถไปที่เว็บไซต์ได้เลยเนาะแล้วก็พอเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็จะมีคอร์สให้เลือกแล้วก็ตัวอย่างให้ลองเรียนเสร็จแล้วเราก็แค่กดซื้อคอร์สนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะคะแล้วก็มันจะลดอัตโนมัติเลยสำหรับใครที่สนใจเรียนเนาะแล้วก็สนใจเรียนมากกว่า1คอร์สอันนี้มันก็จะพอใส่เข้าไปในระบบปุ๊บมันก็จะลดอัตโนมัติ 50% ให้เลยทันทีสำหรับช่วงนี้เท่านั้นนะคะOkay, thank you very, very much for today. I hope you gained something useful out of this live, hopefully. And I'm going to continue learning something new so that I have something more interesting to share. I may not be the most knowledgeable person, but I will try to learn something new always so that I have something that looks and sounds smart to share with you. Thank you so much for joining us. I always have so much fun with you all. I hope you have a wonderful week ahead of you and I will see you again very soon. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye bye. สวัสดีค่ะ Bye. Good night.